Den éischte Vernissage am LGE fir dat neit Schouljoer huet vill Leit ugezunn. Haaptsächlech och, well déi Wierker, déi lo an eise Gäng hänke, vu Schüler realiséiert goufen. Dat Ganzt huet awer och nach ee méi speziellen Hannergrond, wéi eis de Konschtproff Diego Militello erkläert huet. Wéi eng Vernissage hu mer dann haut? Maja, am Rapport mat eiser klenger Expeditioun vum Twingred hu mer probéiert, d'Schüler esou vill wéi méiglech mat anzebannen. Vue dass mer déi net alleguerten an den Auto kënne paken, hu mer da gesot, da maache mer E Projet, dee sech ronderëm d'Evasioun an d'Reesen dréint. An do hunn eben Septièmesschüler bis Premièresschüler hir Versioun an hir Siicht op dat Ganz hei presentéiert. An wéini bis wéini kënne mer déi Ausstellung hei am Lycée gesinn? D'Expo leeft dat ganzt Trimester bis d'Chrëschtvakanz. Wéi sidd Dir op déi Idee komm mam Auto zu Marokko? Ma ech sinn zoufälleg op esou eng Reklamm gestouss a wou ech dat gesinn hunn, hunn ech geduet, hei do muss de awer elo matman. An dunn hunn ech der Direktioun dat presentéiert an Här Bermes war direkt partant an du hu mer dann eben de ganze Schoulprojet ronderëm opgebaut an duerchgezunn. Wéi gëtt den Auto dann esou gebaut? Et ass jo e speziellen Auto, wéi gëtt deen dann esou ganz gebaut? Et si relativ al Autoen, déi näischt wäert sinn, déi ursprénglech net dofir gemeet waren, awer vue dass se bëlleg sinn, ass et praktesch fir déi ze huelen, fir ëmzebauen. Dat heescht, déi gi elo e bësse preparéiert, déi gi méi héich geluet, kréien aner Pneuen, technesch gëtt och e bëssen Gi puer Optimisatioune gemaach, fir dass se eben och dohinner kommen an am beschte Fall dann och mat eis erëm zeréckkommen. Wéi laang ongeféier hues de gebraucht fir däin Hutt ze man? Designen am Fong net sou laang, well ech molen net sou präzis, mee maachen hunn ech awer bestëmmt 15 Stonne gebraucht, also ech sot scho laang do am gaangen. Wéi, wat huet dech inspiréiert fir deen Hutt ze man? Eigentlech näischt intere, also näischt spezielles elo, mee bei mär ass ëmmer d'Konschtwierker déi sinn einfach ëmmer iergendwéi inspiréiert. Am Ufank wollt ech am Fong e Pirateboot maachen, mee dat ass mer e bëssen ze schwéier gewiescht an da war ech sou, ah am Fong ech maache nëmmen d'Waasser an voilà, war am Fong d'Geschicht, jo.